وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب أصول المسائل. الفروض ستة: نصف وربع وثمن وثلثان وثلث وسدس. والأصول سبعة، فنصفان أو نصف وما بقي من اثنين، وثلثان أو ثلث وما بقي أو هما من ثلاثة، وربع أو ثمن وما بقي أو مع النصف من أربعة ومن ثمانية، فهذه أربعة لا تعول. والنصف مع الثلثين أو الثلث أو السدس أو هو وما بقي، أو هو بقي، أو هو وما بقي من ستة، وتعول إلى 10 شفعا ووترا أو وترا. والربع مع الثلثين أو الثلث أو السدس من 12، وتعول إلى 17 وترا. والثمن مع السدس أو الثلثين من 24، وتعول إلى 27. وإن بقي بعد الفروض شيء ولا عصبة رد على كل فرد بقدره غير الزوجين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en hoore makka, yettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ɗoo ngal dambugal ɗoo, wi baabu usulil masail, dambugal lasiliiji mas'alaaji ɗin. Lasiliiji ɗin ko anndugol ngol lasili masala on, ko anndugol o masala ɗoo ko pecce jelu jawdi ndin feccetee. Ka pecce ɗen hattoyta ɗon, feccugol ngol, ɗun ɗon woni lasili masala on. Jooni, si mi jonni on ɗoo jooni 100 000 francs, min onon ɗoo, onon ɗoo jeego, senndee mo. Jooni, on ɗon 100 000 francs, on woni masala on. E onon ronooɓe, e onon senndooɓe. Jooni, anndugol lasili on, jooni o 100 000 francs ko pecce jelu feccetee. On jeego, ko pecce jeego o feccetee. Ko ɗun anndugol lasili masala on. Jooni, en ari senndugol jawdi mayɗo. En tawi jooni ko 500 millions woni jawdi ko acci kon, ko ndin ɗon wona e sennde. Jooni, ndi ko pecce jelu feccetee? Ko pecce ɗiɗi, kaa ko pecce tati, kaa ko pecce nayi, kaa ko pecce jeego, kaa ko pecce jeetati, kaa ko pecce 12, kaa ko 24. Anndugol haa ka jawdi ndin feccetee ɗon, ko ɗun woni lasili masala on. Jooni non, no waawi hara ɓen senndayɓe geɓal ko ɓe henndoyi kon e nder ɗen pecce ɗon, tawa kamɓe kadi ɓe ɗuuɗi. Jooni, wi'en ko ɓe nayo, geɓal maɓɓe ngal tawi ko tati ɓe heɓi. Jooni non, fii yo ɗun ɗon waawa senndaade hakkunde maɓɓe, ko bee yiltitoɗen kadi puufindiren fahin e masala on. Jooni ka senndanoo ɗon, si ko pecce 12 senndanoo, kamɓe ɓe henndike tati e hoore ko ɓe nayo. Jooni, bee sellintinnoɗen, bee ɓeyden senndugol ngol, jooni muncitoɗen kadi fahin, haa tawa kamɓe ɗon ko ɓe henndoytoo kon ko nayi, maa ko jeetati, no waawi senndaade nayi, maa ko 12, no waawi senndaade hoore nayi. Almuhim, tawa ko ɓe henndoytoo kon, no waawi, groupe bee, si tawii ɗum ɗon groupaaji, groupaaji, haray mo bee ko henndotoo kon, groupe bee ko henndotoo kon, no waawi senndaade hakkunde muuɗum, hara fuuja waɗaali. Jooni non, o addi ɗoo, o wi'i, "Alfuruudu, farillaaji ɗin, sittatun, ko ɗi jeego. Alfuruudul muqaddara fi kitaabillahi sittatun." Farillaaji ko Alla toɗɗii kon ka deftere muuɗum, farillaaji jeego. Ɗum Rahbi wi'i, "Nisfun wa rubu'un, thumma nisfu rubu'i, wa thuluthu, wa thuluthu bi nassi shar'i, wa thuluthaani wa huma tamaam, fahfaz fa kullu haafizin imaam." Nisf, feccere nden, nisfun wa rubu'un, e rubu. Wa nisfu rubu'i, nisfu rubu'i ko sumun. A ƴetti rubu, a feccitii mo, ko yalta ɗon ko ɗum woni sumun. Kono o addaali sumun ɗum, o wi'i nisfun wa rubu'un, summa nisfu rubu'i. Wa thuluthu, wa sudusu, bi nassi shar'i, wa thuluthaani. Idan, ko feccere, maa ɗum tataɓal, maa tataɓe ɗiɗi, maa nayaɓal, maa jeegaɓal, maa jeetataɓal. Ko ɗum ɗoo deftere Alla nden addi. Jowaɓal alaa ton, jeɗɗaɓal alaa ton, jeenayaɓal alaa. Ko ɗee ɗoo. Feccere, tataɓal, tataɓe ɗiɗi, nayaɓal, jeegaɓal, jeetataɓal. Hein? Wi, "Fal fardu fi nassil kitaabi sitta, la farda fil irsi siwaha albatta." Ɗee ɗoo jeego. Jooni non, o wi ɗe, o wi nisfun wa rubu'un wa sumunun wa sulusaani wa sulusun wa sudus. Ɗee ɗoo woni furudul muqaddara. Wal usul sab'atun. Lasiliiji ɗin kañum ko ɗi jeɗɗi. Jooni, anndugol jawdi ndin ko haa honto feccetee, ɗum ko nooneeji jeɗɗi. Ɗoo o ƴetti ɗoo kanko wonde 18 o, 36 ka Zeydiyaat, ɗin ɗon ko musahhaat, wonaa usul. Khilaafu ɗuuɗuɗo no e nder muuɗum, en alaa e naatude e nder on ɗon détail ɓay naa dambugal ngal ni. Ka Zeydiyaat, ka Zeydiyaatu arba, ka Tis'iniya, e ka Mukhtasara, ɗen ɗon ɗiɗi, no ari ton 18 e 36, yalli ɗin ko usuluuji, kaa ko masahhaat. Kanko ƴetti masahhaat, woɓɓe goo ƴetti ko usul. Aqrab ma takunu hiya masahhaat, laysat usula. Idan wal usulu sab'atu. Rahbi, en janngino ka Rahbiya to, o inno ton, "Wa in turid ma'rifata al-hisabi li tahtadi bihi ila as-sawabi, wa ta'lama al-qismata wa at-tafsila, wa ta'rifa al-qismata wa at-tafsila, wa ta'lama at-tashiha wa at-ta'sila, fastakhrij al-usula fi al-masaili, wa la takun an hifdhiha bi dhahil. Fa innahunna sab'atun usulu, thalathatu minhunna qad ta'ulu." E naa non o soggirnoo, wi thalathatu minhunna qad ta'ulu, o wi fa sudusu min sittati ashumin yura, wa thuluthu wa rubu min 12. O wi wa thumnu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi al-hadsu, arba'atun yatba'uha 20, ya'rifu al-hussabu ajma'una. Fa hadhihi thalathatu al-usul in kathurat furu'uha ta'ul. O addoy non ɗiya usuluuji luttuɗi. O anndi no addir ɗoo non kanko, si wonaa hara on tigi janngiino ka defte Mubassat, welataa fii anndugol kanko ko honɗun o faandi. Anndi ɗe defte Mubassat, ɓe innete jooni ko Ko haala ko woni yewtude ɗoo kon, ɓe innirta ma jooni, ko honno anndirtaa lasili oo masala ɗoo? No anndirtaa lasili oo masala ɗoo? Jooni, mooɓironooɓe ɓen. Sa mooɓii ɓe, ndaaru, ene no woodi ton marɗo geɓal happaangal. A tawi hii, no woodi. Ko gooto pet mari geɓal happaangal, hii. Idan lasili mas'ala on ko makhraj ngal geɓal happaangal ɗon. Ɓirtooɓe ɓen, en alaa e ndaarude ɓen ɗon. Maadaama no mari, woodi ton jogiiɗo geɓal happaangal, enen ko ngal ɗon himmi en, jawdi ndin ko embere ka ngal ɗon happaa ɗon, ko ɗon woni e senndugol. En ari en tawi no ton ƴettoowo jeegaɓal, luttuɓe ɓen happanaaka geɓe. Idan jawdi ndin ko pecce jeego wonɗen ndi e senndu. Ƴetten ko jeegaɓel ngel ɗon, kanko happanaa ɗon, jonnen mo. On tuma ɗon ndaaren no gerden hakkunde ɓirtooɓe ɓen. Si ko ɓirtoowo gooto, ennen ƴettu ko lutti kon yaha. Si tawii ko ɓirtooɓe buy, en anndi ɗon ɓirtooɓe wonataa hara ko cenɗe ɗiɗi ɓe ardi. Puisque ɗon si woni ɓe ari cenɗe ɗiɗi, ɓurɗo jogaade doole on raɗoto oya. Puisque ɗiɗo waawataa arde oo ɗoo mooɓa jawdi ndin fof, oo ɗaa kadi ara mooɓa jawdi ndin fof. Ko gooto mooɓata fof ka. Jooni non, won ɓen sengo arɓe ɗon gasay ɓe mooɓude ɓirta, si ko gooto, yo ƴettu fof o yaha. Si tawii ko ɓe ɗiɗo, ndaaren, jooni ko ko lutti ɗoo, jowi luttuɗo on, ɗum waawataa ko ɓe senndanaade. Hara fuuja waɗaaki. Ɓe ka ndondi ɗoo, kamɓe ɓe jaɓataa virgule. Anndi ko 2,5 ɗon hara. Ɗum ɓe jaɓataa ɗum kamɓe. Ko ɓe wona tati, maa nayi, maa ɗum jeego, maa jeetati, maa 10, maa 12. Fuuja on ɓe jaɓataa. Ok, ɗon ndaaren ko honno senndiranteeɓe kamɓe ɓirtooɓe ɓen non ko lutti. So en ari en tawi ko ƴettoowo jeetaɓal. Jooni, ƴettoowo jeegaɓal ɗon, en waɗe misal, en ari en tawi e nder e ronooɓe ɓen, neene mayɗo on no ton. E ɓiɓɓe makko worɓe e rewɓe. Jooni ɗoo neene makko kañun no mari geɓal happaangal, ko jeegaɓal. Ɓee ɗaa, ko yo ɓe ƴettu ko lutti kon, ɓe sennda, gorko ƴetta geɓe rewɓe ɗiɗo. Tayib, jooni, jawdi ndin en waɗa ndi pecce jeɗɗi. Ɓay Alla wallii en no ton toɗɗanaaɗo geɓal, waɗen ndi feccen ndi haa ka ngal geɓal ɗon yaltata ɗon. Ko ene waɗi ndi pecce jeego. Inna jooni lasli masala on ko jeego, neene makko no mari gootum, lutti jowi, ɗum ɗoo ko ɓiɓɓe ɓen. Ndaare non ɓiɓɓe ɓen, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe jeɗu. Si Alla wallii en on tawi ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo e ɓiɗɗo debbo gooto, alhamdulillahi, no senndoo. Ko jowi, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe jowi. Ɓiɗɗo gorko bee ƴetta ɗiɗi, ɓiɗɗo debbo ƴetta gootum. Ɗum hara ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, debbo gooto. Si en tawino ko ɓiɓɓe worɓe tato, jiwo gooto. An ɗon jooni ko'e maɓɓe ɗen ko jeɗɗi. Geɓal ngal ko jowi, senndataako. On tuma naata non e tassi en aroya e ɗum yeeso. Tawi, si en ari, en tawi ɗum ɗoo, en taw ko jon geɓal gootal woni ton. No waawi ara en tawen jon toɗɗanaaɓe geɓe, hara naa gooto tun. No ton ƴettoowo jeegaɓal, no ton ƴettoowo nayaɓal. Bal no waawi hara no ɓuri ɗum. Ton ƴettoowo jeegaɓal, ton ƴettoowo tataɓal, ƴettoowo nayaɓal, ton ƴettoowo jeetaɓal, ɗo la, nayaɓal e jeetaɓal hawtataa. En tout cas, no tawan jogiiɓe ƴettooɓe geɓe no ton wona ɓe ɗiɗo. Geɓe ɗiɗi maa geɓe tati maa geɓe nayi happaade. Ɗo anndugol en ko chiffre hombo, yani ko haawa honto senndeten jawdi ndin. Be ndaarde nisabuuji ɗin arba, en janngino ɗi. Nisabul arba, ndaare tamasul, tadakhul, tawafuq, tabayun. Jooni ndaaren ɗee geɓe. Sen tawi ton, no ton fotayɗe. Maanaa feccere e feccere. Oo ɗoo ko ƴettoo feccere, oo ɗoo ko ƴettoo feccere. Jooni en ƴettay gooto, geɓal gootal. Sende jawdi ndi waɗon. No ƴettoo nis e nis. No ara. Si tawii sonnaajo maayii, accii moodi mum, Accii neene gooto, baaba gooto muuɗum debbo, maa ɗum baaba gooto mum debbo. Moodi makko ko feccere jawdi ƴettata, banndiraa makko on ko feccere jawdi ƴettata. Nis, nis. Ɗoo ko tamaasul, isnayni, isnayni. Deux, deux. Deux no fota e deux. Ƴetten gooto. Waɗen jawdi ndin pecce ɗiɗi. On a ƴetta goɗɗum, on a ƴetta goɗɗum. No waawi aren tawon ton jeegaɓal e jeegaɓal. Jooni, si neɗɗo maayi jooni, o acca, masalan, sonnaajo maaya, o acca pati makko, o acca moodi makko, o acca banndiraawo mo ɓe yiɗi neene tun, ɓe yiɗaa baaba. O banndiraawo makko mo yiɗi neene tun, o yiɗaa baaba, on ko jeegaɓal ƴettata. Pati makko ko jeegaɓal, jeego e jeego. Moodi makko ko feccere. Feccere nden ko ɗiɗi, ɗiɗi no naati e nder jeego. Jooni, tadaakhul no ɗon, tamaasul no ɗon. Tamaasul on, jeego e jeego no fota. Ƴetten jeego gooto, oya hayken mo. Jooni luttani en hino ɗoo jeego, hino ɗiɗi. Ɗiɗi no sori e nder jeego. Tadaakhul, si ko tadaakhul woni, ko en ƴettu artu ɓurɗo jannude on, accen ɓurɗo fannude on. Koto on e miñan on, ƴetten koto, accen miñan. Yani, ko ɗiɗi on ko miñan, jeego on woni koto. Ƴetten jooni, mbi'en lasli masala on ko jeego. Feccen jawdi ndin fof pecce jeego. En feccii ndi pecce jeego. Moodi makko no jogii feccere mum. Feccere jeego ko tati, jonnen. E pati makko no jogii ɗon jeegaɓel, ƴetten gootum, jonnen pati makko. Neene gooto makko no jogii ɗon gootum, ƴetten gootum, jonnen neene gooto makko. Ɓay luttii jelu, luttii gootum. Kono non ko hombo ƴettata kon? Ustaz Ghazali ka. Kun ɗon ko waɗee raddu, kun artiree kadi, kun jonnitee ɓe, hannde kadi ɓe asibotooɗo alaa e on masala ɗon ko sakkitoroy. En yiltitay kun ɗon hakkunde pati makko e neene gooto makko on, moodi makko kan heɓataa ko luttoy kon bonus, moodi heɓataa, ɓeyngu heɓataa bonus on. Ngara e masala on yeeso. E no jooni, ɗum ɗon ko tadaakhul e tamaasul ari. No ara, tawen ɗee geɓe ɗiɗi wooduɗe, ɗe fotata, ngala soraa e ngala, nde ngala naa duubul ngala. Kono ino woodi adadu goɗɗo goo mo ɗi jaɓata senndaade e hoore mum. Maanaa, si en inni jooni ko duubul, njano on no waawi senndaade e hoore toso. Si en wii ko fotayɗi, mo bee no waawi senndaade e hoore, puisque ko ɗi gore. Jooni non, si tawii ka ɗin chiffre ji ɗiɗi, oo ɗoo senndataako e hoore oo ɗoo, oo ɗoo senndataako e hoore oo ɗoo, luttaali. Kono adadu goɗɗo goo no gaa, ɗi ɗon ɗi waawi senndaade hoore ɗon. Wano hakkunde jeego e nayi. Ɗen jogii ton jeegaɓal, ɗen jogii nayaɓal. Kono jooni, gorko maaya, acca sonnaajo muɗum, acca yumma mum, acca neene gootooɓe, worɓe wano tato. Ko piide misal. Yumma makko ko jeegaɓal ƴettata ɓay siɓɓe ɓen ɗuuɗi. Ɓeyngu makko ko nayaɓal ƴettata ɓay ɓiɗɗo alaa. Jooni en jogii jeego, eɗen jogii nayi. Ɗii ɗoo ɗiɗi, kanji ɗiɗi, ɗi jaɓataa, o nayi senndataako hoore jeego, ɓay no ɓuri mo fanɗude. Jeego senndataako hoore nayi hara luttaali. Kono no woodi chiffre goɗɗo goo, ɗi fof ɗi jaɓa senndaade ɗon, hara huunde luttaali. Hombo non chiffre? Ɗiɗi, deux. Six no jaɓa senndaade hoore deux, hara luttaali, hay fuy ka. Ani six divisé par deux, trois yalta. Quatre kadi no jaɓa senndaade hoore deux. Quatre divisé par deux, ko deux yalta. Ɓay ɗi jaɓa senndaade ɗon, alhamdulillahi, on ɗon woni deux woni médiateur on jooni. Jooni ko honno anndirten lasli mas'ala on? Ko yen ƴettu goɗɗo e majji sennden e hoore deux. Ko yalti ɗon ko ko ɗowti e wafqu. Ƴettu ma wifqu, woɓɓe no wifqu, woɓɓe ɓe wafqu. Ƴetten ɗum multiplier e oya timmuɗo. Jooni ƴetten jeego on, divisé par deux, ko trois yaltata. Kon trois yaltata ɗo multiplier e oya, quatre on. Yalta 12 ka. Ko même chose sen divisi quatre on e hoore deux, ko deux yaltata, deux fois six, ko 12 yaltata. Idan lasli masala on, ko annde ko senndeten jawdi ndin, ko pecce 12. Sen senndi mo pecce 12, Yumma makko no mari jelu ɗon? Ɗiɗi. Tayyib. Ɓeyngu makko no jogii jelu? Tati. Tati. Si en hiɓɓindiri tati, en watti ɗon ɗiɗi, ko jelu wonata? Jowi. Si en itti e nder 12, jelu luttata? Jeɗɗi. Ɗun ɗoo, neene gooto, baaba gooto makko on, ɓe sennda ton embere ko'e maɓɓe ɗen. Ko ɗun ko faalaa en haalande ɗoo. Jooni non ɗii lasiliiji ɗoo, ɗii jeɗɗi, tatiiji e majji on jaɓay waɗde awlu. Nayiiji ɗin jaɓataa waɗde awlu few. Ko ɗun o wi'i, jooni non ɗii lasiliiji jeɗɗi ɗoo, fa nisfaani, aw nisfun wa ma baqiya, lasli mu'mini isnayni ko ɗiɗi. En jogii nisfaani. Ɗoo, on nisfaan, lasli makko on ko isnayn, ko isnaani. En wi'ino honde on nisfaan, zawjun wa ukhtun shaqiqatun, maa ɗun zawjun wa ukhtun li abin. Ko nisfaan. On mari nisfu, on mari nisfu. Lasli masala on ko isnaani. O wi'i, aw nisfun wa ma baqiya. Nisfun wa ma baqiya. Ani, Rahbi wi'i, an nisfu wal baqi awi nisfani asluhuma fi hukmihim ithnan. Non janginde ka Rahbiya ka. An nisfu wal baqi awi nisfani asluhuma fi hukmihim ithnan. On an nisfu wal baqi. Mi janngayno ka jaami'a, on masala mi ronkuno faamude mo few. Nisfu wal baqi. Ɓe mi jooɗoyi min tun, mi ndaari defte goɗɗo goo, ko ɗum mi waawi faamude. Yani jannginoowo on, o wanno sharh, mi ronki faamude few, kono mi hersi tun hannde kadi ɓay mi insistugol, mi faamaali, mi faamaali, mi terti ɗon tun, mi macci haa. An-nisfu wal baaqi, sani ko masala so satti, waɗu misal. Sa waɗi exemple, faaminte heña. Jooni no waawi ara nisfu e nisfu. Anndi ɗum hay fof luttataa. No ara ko nisfu, jogiiɗo nisfu gooto e aasibotooɗo. So ƴetti nisfu on, haray no waɗi ko lutti. Kon ko lutti ɗon ko ɗum woni baaqi. Jooni, zawjun wa akhun shaqiq. Ɗo ko nisfu gooto marɗen ka. Voilà. Jooni, en ko ɗum ɓeyatooɓe innay jooni, idha kana fihi asibun wa sahibu fardi fa aslu masala min makhrajil fard. Ɗon no weli faamu ɗe defte. Ɗo non o wi, an nisfu wal baaqi. Jooni no woodi ƴetto en, ronooɓe ɓen, no woodi to ƴettoowo nisfu, no woodi ƴettoowo ko luttoyi wo. Ɗon lasli masalan ko jelu, ko isnan. Ko ɗum ɓeya to ɓe weeɓini, haa ɓeyni, idha kana fihi man yarithu bit ta'sib, wa fihi man yarithu bil fardi, walladhi yarithu bil fardi huwa wahid, fa aslu masala min makhraj dhaka al fard. Jooni en jogii moodibbo debbo on, e neene gooto baaba moodibbo debbo mayɗo on, e neene gooto baaba gooto makko gorko. Moodi makko ko feccere ƴettata. Neene gooto baaba gooto makko gorko on, ko ko lutti kon. Nden ɗon lasli masalan ko jelu. Ɗon kadi ko isnan. Kono o wi'i nisfan. Aslu nisfan ko isnayn. Aslu nisfu wa ma baqiya aydan isnan. Ɗo en faami ɗo ka? Hein? Naati moƴƴi ka? Jooni en jogii masalaaji ɗiɗi ɗo. En arii roningol ɗo, en taw ɗon ko ƴettooɓe feccere ɗiɗo woodi. Ko sennete jawdi ndin ko pecce ɗiɗi. En ari ɗo, en tawi ko ronooɓe ɗiɗo woodi, kono oo ɗoo ko feccere ƴettata, oya kañum ko ko luttoyi wo. Ɗon kadi ko sennete jawdi ndin ko pecce ɗiɗi. Ƴetten oo ɗaa no toɗɗanaa feccere nden, o ƴetta nden, farda. Oo ɗaa ko ko lutti kon, Alla walli mo ko lutti kon ko feccere. Faamike ka? Tayyib, en heɓi ɗon lasli goo. Lasli ɗimmo on, o inni wa sulusaani, tataɓe ɗiɗi. Aw sulusun, maa tataɓal, wa maa baqiya, e ko luttoyi e tataɓal ngal. Aw humaa, maa kanji ɗiɗi, sulusaani e sulusu. Ɗii ɗoo tati, lasli mun ko honto? Min salaasati. Ko tati woni lasli mun. A ari roningol, a tawi ko ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi tun woodi ton. Ɓe non woni joomiraaɓe farilla. Wano jooni ara tawa, yani, bintaani wa akh shaqiq. Bintaani wa akhun shaqiq. Bintaani ɓe jogii fardu. Fardu on ko sulusaani. Akh shaqiq ko ko lutti kon o ƴettata. As-sulusaani wa ma baqiya. Lasli masalan ko jelu? Ko tati. Tayyib. A ari a tawi rono jogiiɗo geɓal on ko ƴettoowo sulusu tun, sulusu. Wono al ummu ma'a man? Al ummu ma'a akh shaqiq wahid. Ummu on ko jelu ƴettata? Ko sulus. Akh shaqiq ƴetta ko lutti kon ka. Ɗum woni as-sulus wal baqi. Alladhi ya'khudhu as-sulus walladhi ya'khudhu al-baqi. Lasli masalan ko jelu? Ko salaasa. En heɓi suuraaji ɗiɗi. O wi aw huma, maa kanji ɗiɗi. As-sulusaan wa sulus. Jooni ari e tawi ton ƴettooɓe sulusaan. No ɗon kadi ƴettoowo sulus. Wano honno? Hein? Aha. Naam? بنتان وما فوق. كيف؟ أختان والأم. أختان والأم. Na ummu ɗon ko sudusu ƴettata. Ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe, haa dow ton kañum ma e ukhtu shaqiq. La. Mumtaz. أختان شقيقتان والإخوة لأم. الإخوة لأم ko jelu ɓe ƴettata? Ko sulus. والأختان شقيقتان أو أكثر ثلثان. Idan ɗo e mari ɗo ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi. Hiɗen mari ƴettooɓe tataɓal tun. Ɗo o masala ko wiyata ko aadila. Parce que geɓe ɗen e yeɗotooɓe no nanondiri. Jooni feccu jawdi ndin pecce tati. Tataɓe ɗiɗi ɗen ƴetta jonna أختان شقيقتان. Tataɓal ngal jonna إخوة لأب. Idan lasli on, si tawii ƴettooɓe sulusaani no ton, ƴettooɓe sulusu no ton, lasli masala on ko min salaasa. Idan lasli masala wongo salaasa, ɗen jogii mbaadiiji tati. Ƴettoowo mbaadiiji nayi. Ƴettoowo sulus e ƴettoowo baaqi. Ƴettoowo sulusaan e ƴettoowo baaqi. Ƴettoowo sulusaani e ƴettoowo sulus. E ko tati. Ɗii ɗoo tati. Hein? Parce que on tan ƴettoowo sulusaani e ƴettoowo sulus e ƴettoowo baaqi. Hara baaqi alaa. Hein? Idan ɗii ɗoo mbaadiiji tati non, fow lasli masala on ko salaasa. En faami ɗon ka? Hein? Naataali. Ɗoo ko ɓe, ko tableau ko ɗon ɓurata laaɓude. Kono ma en ɗoo tun. Wuuɓen ɗoo on tumati en laɓɓintini ɗo ka tableau e, inchallah, e darsu aroyo. O wi, ko ɗum o wi ɗoo, والثلثان، أصلا والثلثان وما بقي من ثلاثة، والثلث وما بقي من ثلاثة، والثلث والثلثان من ثلاثة. Kono o jokni o inni والثلثان, tataɓe ɗiɗi, أو maa ɗum ثلث, tataɓal, وما بقي, e ko lutti kon. Ɗo yani ثلثان وما بقي، ثلث وما بقي, woni mbaadiiji ɗiɗi. أو هما، أي ثلثان وثلث. Ɗii ɗoo tati ɗum من ثلاثة, lasli masala on ko tati yalti. Tayyib. O wi وربع. Nayaɓa, ƴetto nayaɓa. Aw sumunu, maa ƴettoowo jeetataɓal. Wa ma baqiya, e ƴettoyoowo ko lutti kon e rubu on, maa ko lutti kon e sumunu on. Aw ma'a nisfi, maa hara no wondi e feccere kadi. Ɗii ɗoo kadi mbaadiiji tati no, min arba'atin, ko e nayi, wa min samaniyatin, e jeetati. En ari en tawi no wotto ƴettoowo rubu e ƴettoowo ko lutti kon. Wano az-zawj wal ibn. Zawj on ko jelu ƴettata? Ko rubu. Ko lutti kon, hombo ƴettata? Al ibn. Lasli masala on ko jelu? Arba. Ɗo woni ar-rubu wa ma baqi. Tayyib. O wi ɗo, aw nis wa ma baqiya. Jooni en jogii rubu, en jogii nis, en jogii ƴettoowo ko lutti. Jooni rubu e nis ino naatondiri, hiɗi waawi ardude kadi. Jooni, wano zawjatun, ukhtun shaqiqatun, akhun li abi. Zawja ko jelu o ƴettata? Rubu. Zawja ko rubu, ɓay faru waris alaa. Ukhtu shaqiqa ƴetta jelu? Nis. Al akh li abi ma baqiya. Yen jogii rubu, ɗen jogii nis, ɗen jogii al baqi. Lasli masalan ko jelu? Ko arba. Parce que nisfu on no naati nder arba. Jooni lasli masalan ko min arba, zawja on no jogii ɗon gootum, ukhtu shaqiqa on no jogii nisfu, ɗum ko isnan, lutta gootum, al akh li abin ƴetta. O inni sumun, sumunu wa ma baqiya. Aw sumunun wa nisfun wa ma baqiya. No arda kadi. Sumun, si tawi en jooni zawja wa bint wa akh shaqiq. Zawja on, jelu ƴettata? Sumunu, sumunu. Li wujudi far'i warisi. Bint on ko jelu ƴettata? Nis. Al akh shaqiq ma baqiya. Idan, ɓay en jogii nis, nisfu, yani, lasli on ko samaniya. Nisfu no waawi yaltugol e samaniya. Hein? Jooni jawdi feccere pecce jeetati. Sonnaajo on ƴetta jeetataɓel ngel go'o. Ɓiɗɗo debbo on ƴetta feccere. Feccere jeetati ko nayi. Woni jowi. Lutti tati, tati, ko tati luttuɗo on, akh shaqiq on ƴetta. Yani, an nisfu wa thumunu wa ma baqiya fa aslu al mas'ala min thamaniya. An nisfu wa rubu wa ma baqiya aslu mas'ala min arba. Mafhum? Jooni en jogii ɗo aslu samaniya, en heɓi aslu arba, en heɓi aslu thalatha, en heɓi aslu ithnan. Ɗii ɗoo nayi, usuluuji nayi. Ɗii ɗoo usuluuji nayi, ɗii ɗoo jaɓataa awlu few. La awlu ya'luha wala insilam. Ɗii ɗoo jaɓataa awlu. Ɗii ɗoo masalaaji nayi. O wi'i a nisfu, isnaani. Ko ɗon o wi'i no isnaani, ko honto heɓotoo? Ko si ko nisfuuji ɗiɗi ardi, maa nisfu e ko luttata. Salaasa ko honto heɓotoo? Ko imma sulusu e ronoowo ko lutti kon, maa sulusaani e ronoowo ko lutti kon, maa sulusaani e sulusu. Ko lasli on ko tati. Asl arba on ko heɓotoo ko imma arrubu ma ma baqiya, maa ɗum rubu wa nis ma ma baqiya. Hein? E samaniya, ɗum ko heɓotoo ko sumun ma ma baqiya, maa ɗum sumun wa nis ma ma baqiya. Ɗii ɗoo lasliiji nayi, ɗii ɗoo jaɓataa awlu few. O wi'i, ko ɗum waɗi o wi'i ɗoo, fa haadihi arba'atun, ɗii ɗoo nayi, laa ta'ulu, ɗi jaɓataa awlu few. Ɗi jaɓataa awlu. O wi'i ɗoo, والنصف مع الثلثين. Jooni mi fala naatan non jooni lasliiji tati luttuɗi ɗin. والنصف مع الثلثين أو الثلث أو السدس أو هو وما بقي من ستة. النصف مع الثلثين. Si en arii en tawii no ton ƴettoowo feccere jawdi, e ƴettoowo tataɓe ɗiɗi. Ƴettoowo feccere jawdi, nisf, makhraj mun ko اثنان. ثلثان, ƴettoowo ثلثان, مخرج الثلثين ko ثلاثة. En jogii اثنان, en jogii ثلاثة. Ka نسب الأربعة ɗin non, ko honno ɗi waadi? تباين. إذن نضرب أحدهما في كامل الآخر. كامل أحدهما في كامل الآخر. 2 fois 3 ko 6. O wi'i lasli on, si en tawii ko ɗon, ko ƴettoowo feccere, e ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi, haray lasli masala maɓɓe on ko jeego. Ko ɗon o wi'i, أو الثلث, maa ko ƴettoowo nisf e ƴettoowo sulus. Ƴettoowo nisf e ƴettoowo sulus, honno ardata? Taban ƴettoowo nisf e ƴettoowo sulusaani, honno ɓe ardata? الزوج مع الأختين. Ƴettoowo nisf e ƴettoowo sulus, يعني الزوج مع الأم، مع الأخ الشقيق مثلا. المسألة من ستة، أم on ƴetta ɗiɗi, زوج on ƴetta tati, lutti gootum, kun ɗon أخ شقيق on ƴetta. O wi'i, أو السدس, maa hara ko jeegaɓal ngal tun. Si ko jeegaɓal tun, ƴettoowo jeegaɓal tun woni ka masala. Wano jooni أم e الإخوة الأشقاء. Maa ɗo أم e ابن. أم on ko jeegaɓal ƴettata, ko lutti kon ko ابن on ƴettata. Ɗo lasli masala on ko jeego. Imma wona lasliiji ɗiɗi, hara hakkunde majji ko tabaayun woni, ɗun le ko hakkunde اثنين e ثلاثة, ɗon haray lasli masala on ko jeego. Ko wonta hakkunde اثنين e ثلاثة, farillaaji ɗiɗi ko imma نصف مع الثلثين, maa ɗo نصف مع الثلث. Lasli on ko jeego. Si ko jeego tun kadi ari, lasli on ko jeego. Masala, yani ko aslu gooto, won أم مع الابن, lasli on ko gooto. Idan ɗii ɗoo suuraaji tati non, lasli masala on ko sitta. Tayyib. Ko ɗun, أو هو وما بقي. أي، أو السدس وما بقي. السدس وما بقي, ɗun ɗon ara ɓe wi'i wano أم مع الابن, sudusu e ko lutti. Ronoowo sudusu e ronoowo ko lutti kon. أم on ko sudusu ƴettata, ɓiɗɗo on ƴetta ko lutti kon. Ɗoo lasli on ko من ستة. Si en jogii farillaaji ɗiɗi, ronooɓe feccere e ronooɓe tataɓe ɗiɗi, lasli masala maɓɓe on ko jeego. Ɗen jogii ronoowo feccere e ronoowo tataɓal, lasli masala maɓɓe on ko jeego. Ɗen jogii ronoowo jeegaɓal e ronoowo ko luttoy kon ɓaawo jeegaɓal ngal, ɓen non kadi lasli masala maɓɓe on ko jeego. واضح؟ ها؟ مفهوم؟ طيب. O wi'i ɗoo non, وتؤول, o jeego no waɗoya awlu, إلى عشرة, haa hewtoya 10, شفعا, ka ɗimmutugol hara fuujaali, ووترا, e fuujugol. Maanaa jeego on, geɓe ɗen no ɓeydoyoo tawa ko yo fecce pecce jeɗɗi. No ɓeydoo ɗon tawa ko fecce pecce jeetati. No ɓeydoo ɗon kon tawa ko fecce pecce jeenayi. No ɓeydoo ɗon tawa ko fecce pecce 10. Ko ɗon hatti. Jeɗɗi on e jeenayi on, ɗun ɗon ko fardu. Jeetati on e 10 on, ɗun ɗon ko shafu. Ɗaa ko witr, ɗaa ko shafu. No wi'ee witr, no wi'ee fardu. Hein? Ko Rahabi ko wi'i, والسدس من ستة أسهم يرى, تؤول، فهذه ثلاثة أصول إن كثرت فروعها تؤول، فتبلغ الستة عقد العشرة في صورة معروفة مشتهرة، وتلحق التي تليها بالأثر بالعول إفرادا إلى 17، والعدد الثالث قد يؤول بثمنه، فاعمل بما أقول. O wi'no ستة تؤول إلى 10 في صورة معروفة مشتهرة، يعني تؤول فردا وشفعا من سبعة، ثمانية، تسعة، 10. E wi'i ko honɗun woni awlu? Awlu ko lellugol. Ko e lellu, sen sendi pecce jeego. En tawi yeɗotooɓe ɓen, si ɓe mo bee jonnaama geɓal muuɗum, ko bee o jeego jooni wontoyay jeɗɗi. Bee ɗuytitee wonta jeɗɗi, pecce jeɗɗi. Wonde si ɓeydike, bee ɗuytitee kadi haa wona pecce jeetati. Wonde tawa bee wona pecce jeenay, wonde pecce 10. Mi yettinoke on, masalan, jooni mi jonni on ɗo 100 000 francs. Mino jooni on ɗo jeego, sende o 100 000 francs ɗo. Lasili on ko jelu? Jelu feccete? Ko jeego. Tayyib. Jooni si min ɓay onon ɗo ko excellent, onon ɗo faama darsu o moƴƴi. Tun goɗɗo ko kadi yaltita. Ee, on ɗo kadi ko excellent. Watte mo e mum. Jooni ko pecce jelu feccoton? Jeɗɗi. Naane ko wonno pecce jeego, hari mo bee ko jelu mari? Yani hari jooni 100 000 francs divisé par 6 et 100 000 francs divisé par 7, haray no ɓurdi ka? Ok. Jooni fay ko, yani ko ɗuytangol on onon fii oɗa mo gasta faɗude, taw o faɗu. Tawi, si tawi kadi goɗɗo kadi artoy min, acce hakke, oɗo kadi watte mo e mum. Jooni ko jelu feccete? Jeetati. Wontu kadi goɗɗo yaltira ɗon, hii, de ine, on sendaali taw, hii, on sendaali. Ah, oɗo kadi watte mo toon. Ko non yaarata, kono feƴƴata 10. Mustahil waawaa wonde. A raaron aroyooɓe ronugol tawa waɗa e on 10. Jooni, adde waɗen misal. Ko ndondi tigi. Si tawi jooni sonnaajo maayi, accii moodi mum. Accii neene gooto, baaba gooto mum debbo. Accii pati mum. Pati makko ko jelu heɓata? Hein? Jeegaɓa. Moodi makko ko jelu heɓata? Feccere. Banndiraawo makko on ko jelu heɓata? Feccere. Jooni en wi jogi feccere e feccere e jeegaɓal. Feccere e feccere no fota. Ƴetten gootu. Jooni feccere e jeegaɓal. Feccere no naati e nder jeegaɓal. Puisque jeego no fecco e hakkunde. Jooni lasiri masalan ko jeego. Pati makko no jogii ɗon gootu. Moodi makko no jogii tati. Banndiraawo makko no jogii tati. Sen hiɓɓindirii ɗee geɓe maɓɓe, ko jelu yaltoyta? Ko jeɗɗi. Waɗi awa. Tayyib. Jooni, inne, imo jogii neene gooto tun, mo o yiidaa kadi baaba. On kadi ko jelu duwaa heɓude? Jeegaɓa. Jooni, on ɗon kadi woni, on ɗon ƴetta e gootu. Pati makko ƴetta gootu. Moodi makko ƴetta tati. Banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto on ƴetta tati. Tati e tati woni jeego. Gootun jeɗɗi. Gootun jeetati. Na yahi jeetati? Tawi. Jooni, hino moodi makko. Jooni ko neene gooto, baaba gooto, ɓe ɗiɗo rewɓe o mari. E pati makko. E neene gooto makko, gooto na ɓe yiidaa baaba. Pati makko no jogii gootu. On neene gooto makko mo yiidaa baaba no jogii gootu. Moodi makko no jogii tati. Woni jelu? Woni jowi. Oo ɗoo ɓe banndiraaɓe makko ɗo neene gooto baaba gooto ɓe jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi jeego, jeego ko jelu? Ko nayi. Nayi si wattaama e jowi, woni jeenay. Tawi, jooni ɓe neene gooto ɓe o yiidaa baaba, naane ko gooto, jooni ko ɓe ɗiɗo. Ko jelu ɓe duwaa heɓude? Tataɓal. Jooni, tataɓal jeego ko jelu? Ko ɗiɗi. Tataɓe ɗiɗi ko jelu? Nayi. Nayi e ɗiɗi ko jelu? Ko jeego. Ok, pati makko ko jelu mari? Gootu. E honno wiyetee? Moodi makko no jelu mari? Tati. Woni jelu? 10. Ko ɗoo hatti. Ɗoo jeegaɓal ngal, awlu maggal on ko ɗoo hattude. O wi'i ɗoo, ko ɗum o wi'i, "Wa ta'ulu ila asharatin shaf'an wa witran. Wa rubu'u, nayaɓal, ma'a thuluthayn, wondude tataɓe ɗiɗi, awi thuluthi, maa wondude e tataɓal, awi sudusi, maa wondude e jeegaɓal, lasli mum haray ko min 12, ko 12." E jogii ɗoo mbaadiiji tati. 12, wongol lasri 12, ko jibinta ɗum, ko ɗee neeniraaje tati ɗoo. Arrubu wa thuluth. Lasli on ko 12. Arrubu wa thuluth min 12. Arrubu wa thuluthan. Ko 12. Ɓay en wi, en makhraju thuluth e makhraju thuluthayni ko gooto, fof ko thalatha. Arba e thalatha ko yaltata ko 12. Ɓay hakkunde majji ko tabayun hakkunde majji ka. Kono rubu e sudus, ɗum kadi ko 12. Si hakkunde majji ko tawafuq, ko e ƴettu feccere kuma multiplier e kuma. Si en fecci nayi e hakkunde, ko ɗiɗi yaltata. Si en multiplier ɗum e jeego, ko 12. Si en fecci jeego e hakkunde, ko tati yaltata. Si en multiplier tati e nder nayi, ko 12 yaltata. Idan 12 on ko imma hara ko rubu e sulus hawri. Si ɗi confronti, ko yaltoyta ko 12. Maa ɗum rubu e sulusaani, si ɗi confronti ko 12 yaltata. Maa rubu e sudus, si ɗi confronti ko 12 yaltata. Oo ɗoo adad 12, en anndi ko jibinta mo, ko imma rubu wa sulusun, maa rubu wa sulusaani, maa rubu wa sudusun. Tawi jooni non kanko o wi'i, "Wa ta'ulu ila 17 witran." Himo waawi ɓeydaade kan kadi haa o hewta 17, kono kanko witri tun o yaarata. Kanko 12 mo egga ɗon o yaha 13. O egga ɗon o yaha 15. O egga ɗon o yaha 17. Kono o yahata 14, o yahata 16. En faami? Jooni non ko honno o yaarata? Ko honno ko 12 wonno lasili on, kono bee ɓeyde waɗa 13, maa ɓeyde waɗa 15, maa ɓeyde waɗa 17. Jooni, zawju, maa ɗum zawjatu, wa ummu, wa ukhtani shaqiqatani. Waɗen on, ndaaren on no ko jori yaltata. Si tawii gorko maayi, acci ɓeyngu, o acci yumma makko, o acci neene gooto, baaba gooto, ɓe rewɓe ɗiɗo maa ɓuri. Yumma makko no mari jeegaɓal, ɓay heɓike jam'u minal ikhwa. Debbo makko on no jogii nayaɓal, ɓay far'u waaris alaa. Neene gooto, baaba gooto makko, banndiraaɓe ɓen, ɓen no jogii tataɓe ɗiɗi. Jooni en anndi nayaɓal e jeegaɓal ɓay hawri, ɗum ɗon jibini 12. Jooni lasli masalan ko 12. Jooni non, jooni neɗɗo mo be gaɓal mum. Yumma on no jogii jeegaɓal, jeegaɓal 12 ko ɗiɗi. Ka. Ɓeyngu makko no jogii nayaɓal, nayaɓal 12 ko tati. Tati e ɗiɗi ko jelu? Ko jowi. Banndiraaɓe makko ɓe no jogii tataɓe ɗiɗi. Tataɓal 12 ko jelu? Ko nayi. Ko nayi. Ɓe jogii nayi laawi ɗiɗi. Nayi laawi ɗiɗi ko jeetati. Jeetati e 15, 13. Idan ko 12 wonno lasili on, kono ɓay geɓe ɗen mooɓaama, tawi ɗe wonoyi 13. Ɓe ɗum ɓe tuytindire. Haa jooni en anndi jawdi na 12 senndete, ko 13 ndi senndete. Kono lasili on non ko 12. Tayyib. Jooni, watten ɗon al akh li ummi. Jooni, gorko on maayu, acci ɓeyngu mum, acci yumma mum, acci banndiraaɓe mum neene gooto, baaba gooto, ɓe ɗiɗo maa ɓuri. Acci neene gooto tun gooto. On neene gooto tun gooto ko jelu on ƴettata? Sudus, ko jeegaɓal. Jooni en jogii ƴettoowo jeegaɓal. Ɗum ko neene gooto makko. En jotti jeegaɓal kadi ko yumma makko. Ɗen jogii ƴettoowo nayaɓal. Ɗen jogii ƴettooɓe tataɓe ɗiɗi. Lasri masalan ko 12. Kono sen jonni ɗon mo bee ko mum yahoya 15. Bisa jooni yumma makko ƴetta ɗiɗi. Neene gooto makko ƴetta ɗiɗi woni nayi. Ɓeyngu makko ƴetta tati, woni jelu, woni jeɗɗi. Banndiraaɓe makko ɓen ƴetta jeetati, ɗum ko woni tataɓere ɗiɗi. Jeetati e jeɗɗi ko jelu hawrata? 15. Ko honde o yahata 17? Ko ɓee banndiraaɓe makko neene gootooɓe tun, hari nane ko gooto, jooni watten ɗon ɗiɗo. Ɗon en jogii ƴettooɓe tataɓal e nayaɓal. Afan, tataɓe ɗiɗi e nayaɓal e jeegaɓal. Yumma makko ko jeegaɓal. Neene gooto e makko ɓen ko tataɓal. Ɓeyngu makko ko nayaɓal. Neene gooto baaba gooto makko ɓen ko tataɓe ɗiɗi. Sa? Ok. Jooni ɓay en jogii tataɓe ɗiɗi, ɓe jogii tataɓal, ɗum ɗon makhraji mum ko gooto, ko tamaasa, ƴetten gooto. En jogii, imma ƴetten tataɓal ngal ɗon e nayaɓal, ɗin ɗon ko jibinta ko 12. Sen faala accen ɗon ƴetten nayaɓal e jeegaɓal, ɗum kadi ko 12 jibinta. En yaltini 12. Yumma makko no jogii ɗon jeegaɓal, ɗum ko ɗiɗi. Ɓeyngu makko no jogii nayaɓal, ɗum ko tati, woni jowi. Neene gooto makko ɓe o yiɗaa baaba ɓen no jogii tataɓal, ɗum ko nayi, woni jelu. Nayi e jowi, woni jeenayi. Banndiraaɓe makko neene gooto baaba gooto ɓe no jogii tataɓe ɗiɗi, ɗum ko jeetati ka. Jeetati e jeenayi, 17. Ɗon kadi ko ɗon hatti. Darsu on kadi ko ɗo hatti. Yo acce ko lutti kon, korto karta luttuɗo on. E gaynto en ɗum ɗon, ɓay haray ko, yani, awlu on no luttani en mo 24 on, ko hono 24 heɓorta? Est-ce que kanko kadi himo waawi ɓeydaade, kanko ɓeyto ko nde wootere pet? O sotay, o yoɓa 24, o cikkoyo 27. Ko ɗum Rahbi wi, "Wal adadu thalithu qad ya'ulu bi thumuni fa'mal bima aqulu." Ɗum ɗon en adda e waɗen ka tableau, waɗen kadi awlu on ɗo, hara ko winndaa ɗum, kadi o addi raddu ɗo, waɗen raddu on, inchallah. En torike Allah yo en faamu en diina kan faamu selluɗo, asken kadi gollitirgol, o jaɓana en ko wonɗen gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Naam. Salamu aleykum. Aleykum salam. Goɗɗo lanndii lan ko jombi ɗo, baabe makko kanko suka on fokkini, jooni non baabe suka on no faalaa bee makko. Na? Woni ɓiɓɓe heɓoyta ɗon ko honno e sariya on ƴaawata? Honno, honno? Goɗɗo no jombi jiwo. Baabe suka on no feƴƴi. Baaba en? Baaba en suka on feƴƴi. Donc, non jooni non, honno baabe jiwo ɗum no faalaa biro suka on. Yani jooni kanko o jomba jiwo maɓɓe on, kamɓe kadi ɓe jomba biro makko. Hein? Eyi, jooni suura on taw mbaadi ndin. Ko jooni kanko mo jombi geɗal ɓe mawɓe. Mawɓe ɓen kañum kadi no faalaa jombude yumma makko, ɓay ben makko maayi. Hein? Na non? No dagi. Na yalla. Alaa. Donc, o ɓe koye teddingo en ɗon. O ɓe woni esiraaɓe oya, parce que sa okki goɗɗo yumma ma, ɓayra ɗon ko kanko okkata. Kanko ɓuri jogaade priorité ɗon, hay si en kamaali kanko ɓen, hay si ben yumma makko no wuuri. Hara soro makko ka neene no wuuri. Maali kanko ɓe inni ko kanko ɓuri hande okkitirde yumma makko. Yumma wara inni o waya ko soro makko ɓuri hande okkitirde yumma makko. Almuhim ɗon mo ɓe maɓɓe woni esiraaɓe oya. Ko ɓe teddini. Ɓe koye ƴuwano oya. Suka on hettoto. Na?